cara guna buku panduan, skrip, dan rujukan lain. Rujukan lain tuh maksudnya adalah fakta lah. Fakta ya, dan soalan yang biasa ditanya. Itu semua ada di dalam kita punya soalan lazim. Ya, soalan lazim di dalam Google Drive lah sebenarnya. Oke. Jadi apa sebenarnya kita punya objektif lah untuk sesi ini. Jadi satu adalah supaya kamu fahamlah fungsi buku panduan dengan skrip. Sebab macam saya cakap yang tadi, ada tenaga pengajar kami yang antara yang terawal, dia kelirulah dengan dua benda nih. Sebab dia macam hampir sama, tapi sebenarnya ada perbezaan lah dari segi fungsi dan isi dia. Oke, yang kedua adalah supaya kamu tahu bila mau guna buku panduan, bila mau guna skrip. Dan seterusnya supaya kamu dapat nampak sendirilah macam mana sebenarnya penggunaan skrip semasa kamu mengajar tuh. Dan seterusnya adalah supaya kamu yakinlah bila kamu sudah paham macam mana cara gunakan, barulah confident orang bilang mau menggunakan alat-alat yang diberikan. Oke, ada next kan nih? Oke, jadi buku panduan. Apa sebenarnya buku panduannya? Boleh terus masuk ke dalam Google Drive. Mungkin kalau kamu mau sama-sama buka balik Google Drive itu pun boleh juga. Boleh buka sama-sama ataupun tengok di depan sinilah buku panduannya. Dia dalam bentuk Google Sheet. Kenapa kami buat Google Sheet dan kami tidak print? Supaya mudah diupdate. Supaya kamu pun kalau ada apa-apa, terus boleh tengoklah. Kalau kamu kasih tahu kami apa-apa perlu ditambah, kami akan terus tambah lah. Tidaklah print balik-balik kan. Oke, jadi apa sebenarnya guna buku panduan ini? Boleh kasih ke... tapi tidak payahlah. Oke, jadi tujuan dia adalah ini lebih detail, lebih terperinci berbanding dengan skrip. Coba kamu tengok skrip kamu. Kasih keluar juga skrip. Bolehkah di skrip tuh kan? Kamu buka di muka surat nomor 4. Tajuk di situ Perdana Menteri dan Menteri-Menteri. Dalam kurungan cabang eksekutif. Oke, mari kita tengok perbezaan dia sama-sama. Oke, jadi coba kamu tengok di dalam kamu punya nih. Dia punya soalan agak ringkas lah sebenarnya. Coba kamu tengok yang di sini dengan yang di sini. Kalau di sini, di dalam skrip nih, kamu perasankah? Kami tidak kasih contoh apa menteri yang ada. Kami cuma cakap menteri-menteri. Menteri-menteri ini buat program-program. Betulkah? Ada kamu nampak? Tapi coba kita tengok di buku rujukan pula. Kalau di sini, kami akan kasih lebih detail. Coba kamu tengok, kami ada bagi contoh Menteri Pendidikan, Menteri Kerja Raya, Menteri Kesehatan. Semua nih, kami kasih tahulah apa dia punya... apa orang bilang kerja-kerja dorang lah. Contohnya Menteri Kerja Raya nih, pastikan infrastruktur negara selamat, berkualiti, terjaga supaya rakyat dapat guna dengan selesa. Lepas tu tengok nih ada setakat 12 Desember 2023 Kabinet Persekutuan Malaysia di bawah pimpinan Perdana Menteri. Adalah lebih detail lah sebenarnya di sini. Oke, seterusnya kalau kamu tengok di sini boleh kasih lagi. Kami ada juga kasih sedia link untuk pembacaan lebih lanjut. Kamu boleh copy, lepas tu paste dan tengoklah di dalam tu. Nah, boleh nampak setakat ni perbezaan dia. Buku panduan dengan skrip. Kalau di skrip dia lebih kepada flow lah. Kalau kamu tengok dan tidak begitu detail. Kenapa kami tidak kasih begitu detail? Supaya bila dengan harapan dia ini sudah dibaca duluan. Sudah dibaca duluan. Dan bila kamu tengok ini nih cuma poin-poin untuk mengingatkan kamu masa mengajar. Mana flow ikut stiker lah begitu. Oke, lepas tu kita tengok lagi balik pergi di sebelah tepi situ, sebelah kiri. Kalau kamu perasan di dalam buku panduan ini juga dia ada arahan untuk lekat stiker mengikut turutan. Tapi yang ini dia berbeza sedikit turutan dia dari sini dengan di sini. Sebab poin utama dia di sini adalah untuk kasih explain setiap stiker tuh. Kalau di sini pula dia lebih kepada flow susunan stiker. Jadi tersusun juga, tapi ada kalau macam contoh di sini kan, saya kasih tunjuk. Contoh lah, bolehkah buka di YDPA? Boleh nampak bahkan, tengok di kertas masing-masing. Buku panduan lebih detail, skrip lebih kepada untuk poin-poin penting. Dan untuk supaya memudahkan cikgu lah tengok flow. Jadi bagus kalau kamu dapat bagi contoh tuh kan kasih relate dengan kehidupan kamu sendirilah pengalaman tuh. Kamu boleh buat macam tuh bila kamu sudah paham kontennya. Kalau kamu sudah paham dia punya skrip, dia punya flow. Otomatis kamu pun boleh kasih relate tuh dengan kamu punya kehidupan.
sehari-harian. Jadi paling penting baca balik dan coba fahamlah dan rehearse. Jadi ini kiranya macam agak surface sikit lah, tapi kamu boleh olah bila kamu sudah baca ini dan mengikut pengalaman kamu sendiri, pengalaman-pengalaman pribadi. Jadi mari kita coba satu lah kan penggunaan ini. Bolehkah kamu buka muka surat nomor 4 balik? Jadi saya akan coba bagi contoh lah kan. Contoh macam mana benda ini boleh digunakan. Oke, jadi saya akan kasih di muka surat nomor 4 bagian Perdana Menteri dan Menteri-Menteri. Jadi saya akan rujuk berdasarkan di sinilah macam mana yang di dalam skrip nih saya kasih translate di sini. Oh ya, sebelum itu saya kasih tahu lagi balik. Kalau kamu perasan dia ada 2 ton warna. Yang warna hitam tuh adalah maksudnya soalan. Warna hitam kena bold tu pula adalah arahan untuk bila kamu lekat stiker tu. Selepas tu warna purple tu pula adalah jawapan kepada soalan tu. Kenapa saya buat yang macam kau bertanya lepas tu kau menjawab sendiri sebenarnya supaya ada interaksi lah. Dan kalau boleh bila kamu tanya soalan tu kan cuba dulu bagi peluang audience lah ataupun kawan-kawan untuk kasih kongsi dulu supaya orang bilang tidak bosan lah, ada interaksi. Lepas tu kalau diorang dah dapat jawab barulah kau bagi hin-hin. Coba tengok muka surat 4. Oke, kamu tengok di skrip tu dan tengok saya punya tindakan lah. Oke, mari kita tes satu bahagian. Oke, kita mula dari kerajaan persekutuan. Kamu rasa siapa yang ada di kerajaan persekutuan? Oke, PMX. Betul, kita ada PM. Nah, PM kita nih yang orang ataupun orang selalu panggil PMX lah kan. Nah, Perdana Menteri ini apa sebenarnya tugas dia? Betul, buat dasar negara. Nah, buat dasar negara. Lepas tu apa contoh dasar negara kita nih? Ada yang tahu kah? Malaysia Madani. Betul, Malaysia Madani. Nah, Perdana Menteri kita nih lah yang kasih tentu sama kasih atur macam mana kita punya negara 5 tahun ke depan. Macam lah juga kiranya dia ni kapten kapal. Kapten kapal yang kasih tentu hala 7. Gini. Oke, seterusnya berat kan kerja PM nih. Dia pun adalah geng untuk buat dia punya dasar dan untuk buat program di Malaysia nih. Nah, siapa geng-geng dia? Siapa geng-geng dia guys? Ada yang tahu? Oh Ina. advance. Ada menteri. Betul. Jadi menteri-menteri ini yang dipanggil kabinet dapur, kabinet lah. Kabinet almari Nah, kabinet. Oke. Kita kasih lekat lepas tu apa pula tugas menteri ini? Ada yang tahu? Unexpected tidak. Oke, kerja menteri ini pula adalah macam saya cakap lah tadi, dorang nih buat program. Dorang buat program-program untuk sokong ini dasar negara dan dorang sukung pun boleh lah. Dan dialah yang urus kementerian yang dorang jaga. Oke. Seterusnya, apa contoh-contoh yang program-program yang dorang ada buat nih, yang pernah buat lah atau program yang kita ada di Malaysia? Jualan ramah. Jualan ramah. 10 marka. Apa? Dragon Ball. Oke, betul. Oke. Jualan ramah ataupun sumbangan tunai ramah. Ada yang dapat kah STR? Nah, Sarah. Betul. Lepas tu kalau yang paling terdekat dengan belia lah, yang selalu orang mau escape kalau lepas SPM. PLKN kan. Nah, jadi itu antara yang menteri-menteri kita nih buatlah, dorang lah yang buat program-program tuh. Kalau ada program yang bagus atau kurang bagus, yang akan datang yang baru-baru dibentang tuh. Yang baru-baru dibentang. Termasuk itu lah kan yang sebatun 100. Iya. Minyak. Betul. Dorang lah tuh yang bincang bersama. Di sinilah dorang yang berbincang. Nah, jadi itulah tugas dorang di dalam kita punya kerajaan nih lah. Oke, jadi kalau kamu nampak setakat nih, ini adalah macam mana penggunaan stiker nih dengan skrip nih lah. Kalau kamu perasan, ini yang paling ringkas sudah nih. Oke, kalau kamu nampak di situ, apa yang saya baca tuh semua daripada skrip aja. Tapi ini ringkas lah. Kalau kamu mau kasih advance macam yang
saya kasih cakap yang tadi, masa saya membentang tuh agak panjang kan, itu semua boleh dicek di dalam buku panduan. Jadi jangan risau, sebab tadi ada yang capkan, alamak cukup, kayak ilmu saya nih mau kasih sampai nih. Nah itulah kami sudah kasih sedia buku panduan, kasih lagi balik buku panduan. Sebab kenapa sampai perlu dipecahkan? Sebab ada juga orang, kalau kau letaklah semua buku panduan di sini, kau panik semua mengajarkan, terus kau macam begitu kan, ndak terfokus. Jadi ini nih, ini nih seolah-olah untuk mau kasih inget balik lah apa yang di situ. Kalau kamu mau conteng, mau kasih tambah pun, silakan, silakan, supaya kamu lebih ingat lah, lebih paham. Oke, setakat ini ada soalan kah berkaitan dengan buku panduan dengan skrip? Ini skrip ya, namanya skrip. Bolehkah kami ubah tuh skrip? Boleh kalau yang di sini lah. Kalau di situ janganlah ubah bah. Yang di sini kalau kau rasa ada yang perlu diubah, sila kasih tahu kami lah. Jadi kami akan kasih tambah bagus. Semasa tuh kau boleh buka sedia lah, atau di handphonemu lah. Kasih begitu. Kalau sekiranya ada yang soalan di luar kotak atau ChatGPT. Enggak. Jadi yang kamu bawa masa hari kejadian adalah skrip. Buku panduan boleh dibuka juga, tapi bukan itu yang kau rujuk balik-balik. Kalau kamu perasan tadi yang saya tengok adalah skrip lah. Jadi kalau kamu mau tengok flow, susunan stiker dia, atau perkaitan dia, tengok skrip. Kalau mau maklumat lebih detail, tengok buku panduan. Dan boleh kita teruskan, tengok di rujukan lain tuh. Buka di Google Drive. Oke, jadi di sini, oke, coba kamu tengok. Tapi ini ada lagi lah soalan-soalan yang akan ditambah dan kami minta pertolongan kamu untuk kasih tahu kami. Ada lagi yang soalan biasanya di community saya tanya. Kasih tahu kami coba cari jawaban dan kalau kamu jumpa jawaban pun sila kasih tahu di dalam grup. Oke, boleh kasih jalan lagi kah? Kamu boleh nampakkan yang kena bold itu adalah soalan. Jawaban dia adalah yang tidak kena bold lah. Oke, coba turun yang di bagian ada link. Jadi mungkin kita boleh tes buka satu lah kan. Oke, mana yang kamu mau? Coba kamu pilih. Mana yang kamu mau buka? Sahabat tidak mau turun mengundi. Oke, coba kita tengok. Oke, nah kenapa belia Sabah tidak mau turun mengundi? Oke, coba kamu tengok jumlah layak mengundi di Sabah adalah 1,66 juta guys. Yaitu 131.458. Betul kah tuh saya baca? Daripada itu adalah berumur 18 hingga 20 tahun. Nah bayangkan guys, 55.2 bah, lebih daripada 50% bah, pengundi di Sabah ini belia. Tapi itulah masalahnya persoalan dia sekarang, yang 55.2% nih, maukah dia turun mengundi? Sama dia pahamkah? Yang tadi tuh, apa kesan dia undi dorang tuh? Kalau dorang semua turun mengundi, tapi yang sayangnya dorang main undi sih ikut yang paling banyak bendera, nggak bahaya tuh. Nah jadi teruskan. Nah, ada yang cakap disebabkan keinginan diri sendiri atau aspirasi masing-masing. Ada juga disebabkan isu populer. Kita tengok senarai adun lah yang lagi menarik sedikit kan. Ini kalau kamu tidak tengok menangislah si Kelbina. Ini pun ada. Jadi jangan kamu risau. Kalau kamu tidak hafal adun-adun kamu, ada di sini guys. Ada yang tidak tahu kah di mana adunnya? Ada yang mau request mau tengok? Jangan kamu takutlah kalau mau mengajar nih kami kasih biar kamu begitu saja. Tapi sebenarnya ada maklumat tuh. Tinggal kamu baca lagi. Mana tahulah kan ada orang yang tanya kamu, si anu tuh dari mana dia punya partai? Nah, lepas tuh mana partai yang bersatu nih ya, maksudnya yang bergeng-geng nih, ada di sini. Kesimpulannya tadi, kalau buku panduan kamu baca sebelum sesi. Skrip pun bacalah supaya kamu tahu dia punya flow. Jadi buku panduan lebih detail, skrip lebih menunjukkan flow dan juga apa orang bilang lebih kepada kedudukan stiker tuh dan poin-poin utama lah. Tapi kalau buku panduan lebih detail. Lepas tuh fakta-fakta pula kamu boleh cari daripada Google Drive yang disediakan di situ. Jadi tolonglah baca ya guys.